Apple-н уггар тешамечу мурча къайла ца хьо шайн оцу серашка болу цабезам. Амма уьш ца хилча, iPhone, iPad, кхечу компанийн техникана тӀе ца тасало. ХӀунда аьлча Тим Кукан компанино лела ца бо шен конкуренташ лело сара. Амма Ӏожа продукци лелочарна бала хьегар дӀадели Еврокомиссин агӀонна. Alors, on propose donc Оха электрикан гӀирсаш арахоьцурш декхаре бар хьоьху, шаьш йогӀучу керла аппараташна дукхахболчара лелош болу сара магош бар. И барам бу Брюсселе кховдинчу низаман проектехь. Европан кхеташоно иза къобалбинчул тӀаьхьа ЕС-ехь юхкур йолу гаджеташ USB-C олу сара тӀетасалуш хила езар ю. Масала, Китайхьерчу смартфонашна, иштта Samsung-на, Google-на а ю иза. Брюссело билгалдоккху и проектан низам Apple-на дуьхьал дӀакхайкхина ца хилар. Еврокомиссар Бретон Террис шегара смартфон гайтира, ша Американ и продукци лелош вуйла хоуьйтуш. Нехан аьтто бар массо а хӀуманал коьрта ду, иштта экологи а ю коьрта. En matière de déchets, c'est aussi assez important parce que Гонахьара Ӏалам бехдар лахдарехь йоккха гӀулч ю иза. ХӀора шарахь гуллуш йолу эзарнаш тоннаш электронехаш лахлур ю вайга. 2006 тонн кӀезиг хир ю нехаш. Универсалан сери кхин йолу гаджеташ гӀовгӀаш туьйсу гӀирсаш дӀаболарна хир ду иза. Apple-ехь дӀахьедар дина, Еврокомиссин керлачу низамо сецор ю токло технологи кхолларехь йолу прогресс. Иштта iPhone, iPad лелочарна аьттонаш бохош уьш карзахбохур бу. Reuters агенталлин корреспондент леррина веана Брюсселерчу Apple туькана оцу маркин гӀирсаш эца баьхкинчарна хетарг довза. Суна хетарехь, хьекъале сацам бу. ХӀинца атта хир ду оьшу сара каро. Наггахь со накъосташца цхьаьнакхаьчча, сан телефон охьахуу, тӀаккха со массаьрга хетта дезаш хуьлу, шуьгахь хӀун телефон ю, Samsung я iPhone? iPhone елахь, муьлханиг ю бохуш. Амма хӀинца массеран а цхьа сара хир бу. Je trouve que c'est une bonne idée, parce que Дика дагадеана хӀума ду. Apple компанино дика сом охьатосуьйту тхоьга оцу аксессуарашна тӀехь шайна са еш. ХӀоразза а и сара хийца безаш хиларна мел дукха пайда бина цара шайна. Ткъа и тел цхьатерра хила дезаш ма ду смартфонийн, компьютерийн, машенийн. Декъала хуьлда USB-C. Шайн цхьа уникале схемашца гӀирс арахеца беза Apple сервисо аьлла хетарш а бу. Эххар компанино кечйина и церан интеллектуале шайн долара гӀирс ма бу. Амма шайна хетарг къасто таро оцу нахана юьсуш ю. Евробертан пачхьалкхал арахьа Apple декхаре хир яц стенна а мега сара цхьаьна болу телефонаш йохка. Цундела аьтто бу цига смартфонаш эца ваха.